tana. Nā reira e hoa mā, ko tā tātou kaupapa i te rā nei, ā, koinei te wiki o te tuku pōti. Ko tōku pāti ko te mana Māori. Ehara taku toa i te toa takitahi, engari, he toa takitini. Ahoe anō kei te mihi ki a koe mō te rangatira o wō kōrero e tama. Ka tika ko te mātauranga te ara tika ki te angitū. Kia ora e hine, tino mihi rawa atu ki a koe, e tino rata au ki ō kaupapa kōrero. Inā tū ai ahau hei Pirimia mō Aotearoa nei. Ka rawe tonu te āhuatanga o te whakaputa reo ki mua i te aro o te kāmera, otirā ki mua i te aro o te whakaminenga. Pai kē atu koe ki tērā e noho, e tū nei i tō taha. Engari kei te pai, ka nui te mihi ki a koe. Tēnā koe.